morning, mahal ni mama. Good morning yan. Good morning sa mahal ni mama. Good morning yan. Aga-aga naman gising, aga-aga. Good morning sa mahal ni mama. Pogi-pogi naman yan. Good morning naman po sa mahal ni mama. Happy 3 months, mahal ko. 3 months na ikaw. Ang bilis-bilis naman. Asus naman. Ikaw naman, pogi-pogi, maaga gising. Ikaw naman, maaga gising. Pogi-pogi na yan. Ha? Mag-smile. Hindi naman smile yan. I love you. I love you.